Ertuğrul seni fena benzetti. Dua et, canını kurtardı. Noyan, şamanlar ne eder böyle? Ruhlarla konuşur. Ulu ruhların ona ne söylediğini öğrenmek ister. Ruhlar ne kelam eder ulu bilgi. Eğer Ertuğrul'un şah damarı kesilmez ise yeryüzü onun olacaktır. Ve onun evlatları yeryüzündeki her şeye sahip olacaktır. Onun ve onun sahip olacağı her şeyi mahvedecek. Her şeyi. Ertuğrul Bey'im gelmiş. Beyim iyi misin? Şunu çıkarmama yardım edin. Beyim ne oldu? Tangut. Hamza ile birlikte peşime düştüler. Şerefsiz, aşağılık herif. Bizim de peşimize düştüler. Artık obada Noyan'ın bir adamın olduğunu adım gibi eminim. Her adımımızı takip ediyorlar. Yeni bir kurdu oldu ha. Noyan'a pusu atmaya giderken obadan çıktığımızda bizi pusuya düşürdüler. Şimdi de sana saldırdıysa haklısın beyim. Obada bir hain var. Onu bulup çıkarmadan bize huzur gelmez. Ne yapacağız beyim? Artık obasızız. Alplerimiz de yok. Bir pusatlarımız, bir de yüreğimiz var. Ya şehit olacağız, ya da çakalların kellesini alacağız. Seninle ölüme gitmek bizim için şereftir beyim. O vakit beni iyice dinleyin. Bundan sonra onların anladığı dilden konuşacağız. Nasıl yani beyim?